êpul gru Đêga, tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng găp dôk hmư̆ sang đŭng săm lôi đêm trăng niu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh jih jang klei Yuăn klin ktư̆ juă, klei Yuăn klin ngă jhat ƀai si ngă. Snăn êlâo hĭn kâo ƀuh msĕ si năng ai ñu dơ̆ng mơ̆ng mphŭn ñu đăng đĭ anăn 30 mnĭt. Si ngă ñu lač, ñu lač msĕ si snei. Y Quynh Ƀuôn Dap, snăn ñu lač tòa án Thái Lan phán quyết srăng ba wĭt yơh. Msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn si ngă ih kâo snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Ƀuh yơh. Snăn si drei amâo ênguôt ôh. Tơdah msĕ si snăn si ñu thâo jing djuê ana Đêga drei. Ih ƀuh yơh. Ñu amâo thâo jing ôh lah. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh, ñu lač, ñu ba wĭt mtam yơh. Ñu ba wĭt mtam yơh. Ƀiădah jih jang klei anăn si ngă. Ñu sĭt snăn mơh, amâo mâo ôh, ñu amâo sĭt snăn ôh. Snăn ya ngă jih jang klei anăn jing drei ƀuh jing lĕ djăp mta arăng nao. Anăn jing Yuăn ñu mâo klei blŭ: Nhà văn nói láo, nhà báo nói hay. Čiăng djŏ êdi mơh klei anăn. Msĕ snăn. Snăn jing drei ƀuh anăn jing ñu amâo mâo djŏ ôh ai. Kyua ya ngă lĕ. Snăn kơ klei anăn lĕ jing lĕ drei ƀuh klă nik leh. Knhal tuč si ngă jing snăn hruê anei drei ƀuh yơh. Snăn si ñu lač lĕ. Snăn ñu lač, Yuăn ñu lač msĕ snei. Si ngă ñu lač, ñu lač lĕ, jing lĕ, ưn hmưn jih jang klei anăn drei ƀuh si ngă ñu lač. Ñu lač, ñu srăng tui duah phŭn ñu lač. Mi lač, leh ñu srăng đru dŏng Yuăn klin Việt Nam ñu lač. Ñu duah cho bằng được hlei pô ngă bruă anei. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah ñu lač snăn hlŏng truh kơ hruê anei. Si ngă jing, ñu lač lŏ dŏng êjai lĕ ñu lač. Ƀuh yơh. Leh jih jang klei anăn amâo mâo klei klă sĭt ôh ñu lač. Snăn yơh, tô hmô drei kâo bi hmô ƀiă. Hlăm krah gŏ sang drei, anak drei. Ih ƀuh yơh. Wăt tơdah ñu amâo djŏ bao nhiêu tŭ jing anak. Tơdah arăng čăm, drei amâo ghă ôh dih. Arăng čĭk, drei amâo lač ôh dih. Drei lač jing anak drei djŏ mơh. Snăn mơh djuê ana Đêga. Kahan yang ƀuôn drei hlăm dliê. Hlei anak, hlei čô ñu. Hlei găp, hlei djuê ñu. Hlei mkŏ mjing kơ ñu. Hlei đai đeh čeh lar ñu. Snăn jih jang phung drei thâo. FULRO do Anh và Mỹ sáng lập nên, djŏ mơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn jing hlei pô mkŏ mjing. Biă mơ̆ng Prăng. Leh Prăng đuĕ wĭt kơ jao, jao kơ Mi. Ƀuh yơh. Snăn knhal tuč hruê anei si ngă. Ƀiădah ih amâo dŏng, hlei lŏ dŏng anak ih lĕ? Ƀuh yơh, snăn bắt buộc ih dŏng ih. Yơh mơh. Snăn jing lĕ, Yuăn ñu mĭn lĕ, ñu ngă tui si ñu čiăng yơh. Ƀiădah lĕ, amâo mâo djŏ ôh, msĕ snăn, amâo djŏ ôh. Ñu amâo dưi ôh lah. Ñu amâo dưi ôh. Snăn ñu lač msĕ snei. Si ngă, ñu lač snei. Mi ñu srăng iêp ksiêm klei anăn. Ñu srăng duah cho bằng được. Ƀiădah dôk guôn lah mâo thŭn leh êbeh leh amâo ƀuh Mi duah ôh ñu lač. Ƀăt duah lĕ lŏ dŏng êjai mnuih pô lăn. Nă, kâo lač leh kơ nuê, anak arăng, čô arăng, arăng amâo mâo thâo lui tha ôh, ih ƀuh yơh. Ya klei mâo ti krah gŏ sang, anak arăng, čô arăng. Ya klei arăng kkiêng, ya klei arăng ƀă, ya klei arăng čeh, ya klei arăng mjing. Arăng čiăng yua ñu yơh. Ƀiădah brei ih bi mdjiê hĕ. Amâo djŏ lah. Djŏ mơh. Snăn yơh, ñu lač nao ti čar Mi dih. Hngah ñu lač. Ih ƀuh yơh. Trung tướng Phạm Ngọc Việt nao, Mi amâo thâo ñu. Leh Mark Knopfler leh lač, ti Hà Nội lĕ, si ngă. Dua djuê ana, brei ih mkra. Amâo mâo lač pirat ôh ñu lač. Si arăng thâo lač pirat. Dơ̆ng mơ̆ng đưm leh, ih ƀuh yơh. Dơ̆ng mơ̆ng đưm leh. Msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang drei ƀuh msĕ si klei ñu lač, si ngă ñu lač. Pirat djŏ mơh. Snăn drei ƀuh êlâo hĭn kơ klei phat kđi kơ Y Quynh Ƀuôn Dap anei. Ih ƀuh yơh, ñu amâo mâo mă ôh. Ngày 12 tháng 6, ñu kăn mă lei. Ngày mùng 10 tháng 6, ñu mă đúng vào ngày 11. Tức là ñu mdah klei knhâo ñu jing, ñu mdah klei hay ñu, ñu mdah dŏ cái sự văn minh ñu, chính trị ñu, ih ñu čiăng lač. Kơ Mi, kơ Prăng, wăt kơ Đêga, drei ih amâo hmao kơ ôh djŏ mơh. Ñu mă ngay chốc 11 tháng 6. Ñu puh leh jing, ñu kwang leh jing. Msĕ si Đêga dui anăn. Ih mông ih măp găp kâo, ih man ih măp găp kâo ya kâo huĭ. Wăt kbŭt čar hgŭm găp ñu mơh ñu lĕ ƀuh yơh. Wăt Mi Prăng găp ñu mơh, djŏ leh. Ƀiădah sĭt drei ƀuh hruê anei lĕ. Amâo mâo lah. Amâo djŏ ôh, ñu hngah leh. Amâo djŏ ôh. Snăn ih thâo 15 tháng 7. Si ngă ñu mkra 20. 20 ñu amâo jing ngày 19, ñu dêč kơ Yuăn klin lah. Leh mkra lĕ đối chất dôk mbĭt hŏng Yuăn klin mâo. Ñu mkra, ñu blŭ kđi, msĕ si hŏng video đuč. Ñu pia dŏ trên trang mạng dŏ msĕ si màn hình đuč. Msĕ snăn lah. Ñu amâo brei ih nao giăm ôh, ñu amâo brei ih duah ngă ôh jing. Anăn drei ƀuh hay đấy, Thái Lan. Ih ƀuh yơh. Ñu mkra ngày 20 tức là ih nao. Ñu mkra ngày 19. Êlâo kơ anăn sa hruê. Mlam mơh. Leh truh kơ 30. Ih ƀuh yơh. 20, 19 tháng 8, 30 tháng 9. Lŏ hruê anei dơ̆ng. Jing lĕ 90 ngày phán quyết cuối cùng lŏ xử sa blư̆ dơ̆ng. Jing lĕ 30. Ih ƀuh yơh. 90 ngày si jing. Hruê anei jing 30 tháng 9, đuĕ nao 30 tháng 10, sa mlan 30 tháng 11, sa mlan 30 tháng 12 dih. Lŏ dơ̆ng mơh 90 ngày. Hdơ̆m jing 180 ngày thŭn dih dih. Snăn yơh, drei ƀuh msĕ mnông tiŏ băk rĭ rĭ ih ƀuh yơh. Snăn yơh, klei tòa án phán quyết anei arăng sắp xếp leh jing. Ya ngă. Dlăng ñu lač tinei, tòa án Thái Lan ra phán quyết dẫn độ về Việt Nam đối với Y Quynh Ƀuôn Dap, ih ƀuh yơh. 30 tháng 9, bên này nâng này. Kâo ƀuh êlâo hĭn jih jang kâo ƀuh êlâo. Cách đó 30 phút. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, dŏ ñu ngă anei. Si ngă, snăn jing drei ƀuh. Ñu amâo mâo hmao mnêč luật sư Beckman Thái Lan ôh, lač pă yơh, Yuăn klin amâo hmao, arăng amâo mluk kơ ñu ôh. Čar Thái anei, ñu amâo mâo čiăng ôh ayŏng khua rŏng lăn cấm vận ñu, djŏ mơh. Tơdah ñu ba wĭt, Sa čô Đêga drei anei, Y Quynh Bdap anei. Ñu pia gŭ klei kpă ênô anei. Nhân quyền anei, čar ñu arăng lač leh yơh. Arăng lač leh yơh. Srăng cấm vận. Ñu chịu mơh hĕ? Cắt đứt quan hệ ngoại giao nao ngă ƀơ̆ng cộng sản ñu tŭ hĕ? Amâo mâo lah, ñu amâo čăk ôh. Ih ƀuh yơh. Leh anăn, anăn jing čar tal sa, chấm dứt jih. Ñu đồng minh Mỹ mơh. Lŏ čar tal dua dơ̆ng cộng sản, bao vây cấm vận cộng sản dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Snăn drei thâo. Yuăn klin amâo đủ cơ ôh. Yuăn klin amâo mâo klei thâo klei hei ôh. Hŏng djuê ana Đêga drei gơ̆ hei. Ñu bi mdjiê hĕ Y-Bum ñu hei mơai ñu lač djiê muăn. Ka ôh lah. Ka arăng čar rŭ ênua ôh, arăng ƀâo leh hruê anei. Arăng lač leh kơ ñu, ih ƀuh yơh. Ñu mkuôm nao, mkuôm nao, bom lah srăng nao lah. Bom, ñu lač leh. 201. Bùi Trường Phong lĕ jing ñu giám đốc bệnh viện đa khoa tỉnh Đắk Lắk. Tơdah ih ngă mạnh tay ñu lač, ñu họp hmei. Kâo dôk hriăm bác sĩ trường Đại học Tây Nguyên. Nao khoa sản, kâo trực khoa sản. Ih Đêga hruê anei čiăng ƀơ̆ng kan. Đưm nao wah kan ƀă êa, mă ba đơ pơpha kênh kruah. Čiăng ƀơ̆ng čĭm nao ƀêč hlô, dliê kmrơ̆ng hrông. Sa hruê kăm dua drei mâo, tlâo drei mâo ñu lač. Čiăng huă êsei wăng kkui mơh ñu lač čoh pơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Snăn čoh pơ̆ng jik hma mdiê ƀâo mngưi 2 sao đuč ñu jah lăn ñu. Ba anăn anei ngă dih ba dih. Ñu amâo mâo êpa ôh ñu lač. Hruê anei čiăng huă êsei lăn amâo jing ôh. Trong phần cao nguyên anei, jih Yuăn drei mă leh ñu lač miền Bắc đổ dồn, miền Nam đổ dồn. Lấy hết đất của nó ñu lač, tịch thu hết. Anei ñu bạo loạn anei, làm loạn anei ñu lač, mùng 3 tháng 2 mti ƀuh yơh. Không khéo là ih mạnh tay đàn áp ñu ném bom Hà Nội á, ñu lač. Mỹ kiếm cớ nhảy vào can thiệp vũ trang lần thứ hai, nhưng chưa có cớ. Bùi Trường Phong lač ih ƀuh yơh. Adih trợn mắt, adih trợn mắt ih guah anăn. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh. Djŏ leh ñu lač Mỹ không thân thiện với ai. Khă kâo ăt msĕ mơh hriê ktư̆ juă ih, hriê ngă jhat ƀai kơ ih, arăng dưi luật, arăng siam sĭn, amâo dưi ktư̆ juă, amâo dưi bi mdjiê sa drei lir, sa drei ktuôp ôh ih dlăng. Amâo dưi ngă jhat kơ pô hlei ôh. Pơ ñu dê lĕ, mày biết gì mày cái thằng ngu, mă hĕ lăn ih mliêt. Ih ƀuh yơh, ih Đêga tui, krô tuh êa mta ti knăt čăt jing Yuăn bi mdjiê ƀuôn plei dôk mưč. Si thâo jing snăn. Snăn yơh hruê anei. Êlâo êdei. Ih dlăng yơh klei ñu ktư̆ juă anei. Klei ñu ngă kơ Y Quynh Bdap. Snăn drei ƀuh. Ñu mâo wăt đài VOA. Ñu mâo wăt đài Á Châu Tự Do. Snăn arăng dôk lač kơ diñu. Klei kơ čiăng ba wĭt Y Quynh Bdap anei. Snăn yơh drei ƀuh si ngă. Arăng ƀuah mơai diñu. Msĕ snăn. Kyua ya ngă. Ñu dê ñu thâo mă êlan anăn ñu dê. Ñu hơ̆k mtam yơh dŏ anăn. Msĕ si tinei anei. Tòa án Thái Lan ra phán quyết dẫn độ về Việt Nam đối với Y Quynh Bdap. Dŏ anăn ñu čiăng. Djăp đài, djăp phưn, anăn kâo dưi mčăp lŏ ôh. Anăn jing sa klei cực kỳ nguy hiểm kơ ñu ih kăp dlăng. Ñu ba wĭt dua boh čar anei. Ñu mâo vấn đề hŏng Liên Hiệp Quốc, hŏng ICC, hŏng Mỹ, ih kăp dlăng, msĕ snăn. Snăn ñu amâo mâo ba wĭt ôh lah, tui si kâo dlăng, tui si kâo ƀuh msĕ snăn. Ƀiădah jih jang klei anăn, snăn kâo diih pioh mmông lu, čiăng Aê Diê mă bruă. Dua boh čar anei, sa Yuăn klin Việt Nam khăng snăk, dua Thái Lan, msĕ snăn. Snăn yơh, klei anei tui si kâo thâo ñu amâo ba wĭt ôh, msĕ snăn, ñu amâo dưi ôh jing. Snăn yơh drei kăp dlăng. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni jăk lu. Kăp đĭng hmư̆ sang đŭng săp lŏ đêm trăng niu, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ sdơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr atap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm krŏng. Knŭk êna, knŭk êna, lăn yang wang čar Êđê.